Mwanchomo ligeralie chinsa ninye chia bono marago bali tukaligalia Jumapili gitariki 13 cyomo tienyi okane omwaka bwa 2025 litukolmanya katabna litukolia ejose Jumapili ya makendo goze Palm Sunday sabange banyaga bagochengera lituko eliga asichinjera je nigongoro ko Aaron Ototo nyangiri korwa sense memenyeriro nigakoro Wilson Makoli neke nekionga chinsa enye asenjera yobokiranu ekionga chintenye togo cha kurwa somochi osobo gatagati bomochi obosongo ase ababwatani aba ekanisa ya Catholic imeyo mochi obosongo sekisi town parish banyakaba abagoetana na imeyo mochi obosongo esbakoro korobekana banyara koba bagochengera litukeliga alia amakendo ase chinsemo ime yo mochi obosongo. Aboigo umwanjwa umurigereri ababwatani ebe kanisa ya St. Daniel Lejo Maria Kisi Parish na barabo nikabanya kabaga kora omoyegoju bogochegereri tukeliga lia amakendo ase banyara kabana baraba kora omuyega gosaba gukora umusaganaga ase kanisa yabo banya kabaga twara ibada ase kanisa jo nase umurandi bwe kanisa banya kabaga korera bagana korera ikiyekogera bagochengera litukeliga. Kila kila di pakacha. Daniel Kisi Lejo Maria na lero yaningiri tukoli nene ya makendo aya twali nkomera twe special house ya Kisi ga lero lakini mbura yatema kutonyori yake lakini nde tu abantu mbatema mbamigereria bakire twakorera buya twanyora maseniwa amarande abageni bakire abande tafauti na ntogo getase amayanya sa tokoreire na lero litukiliga tokunyora Yesu Kristo ekero arueta mateso ali siku 40 ona kogenda awujugara Jerusalem bono Yesu gutara kulia tarete munachiete alinete tigere una abantu bamukaribishe tekobeka kwimokia matama mato igoro nari tukoka makendo bantu batwita mato bakaranjiro gweta bakumubaka omonene ndo muruoti bono ngona intura tukumwete injireyo
y'okumwigi Kristo na turabwati kijiro kiparato kya soboro na abana abake inse emyaka 12 litukolia lero nigo banyaraka bakumirana na kugosoria golf memochi obosongo atubanyaka bakogokera egetambukire ikyo na boigo egosoria iyo ase barabu banyaka bakumirana abaroki gosina abaibuli babo ase banyaraka bakorokia gosija nyaka banyaka bagotamna egosoria iyo nige gokonya abana gokina na kumanya kigosoria kimapema linde banyaraka bagokina babwate obumanye obonge. Na abarundi nigo baboligwe ko bamaiso cinga kibagenda no botumekibwe chipara asichinjira aho aniga kwanwa negati jabakole mirimo ase sector yo Burundia ime yo mochi bosongo asabo igabanyaka bakobolia goteba kurwege kuro na kobolia chigali chiri kubogolia abantu jira anana mono chinsemo chia daraja mocha chinyala kabachi gotiga kubogolia roro egora nigere agosenige kerege tamukurwe ko gosalia amagima yabantabange bono ntuabe meeting n'abakuba bonse bese sector mbalimbali tugateba nibuna tokore biasara ebya ito bya matatu ekiara ntu n'abakori emirimo ba matatu na ende ntu na biongozi totenenerete abakori emirimo bosongaiga otuagamba igoro y'ekigali cheto chikoenda Keroka chiaenda Kericho chiaenda Nakuru naro bionse tugateba ni chigali nchibasa gotena taraja moja tukaranga ntu agambe genteki kiaera lakini bono gona ataka kurwe onyo asa abande bari baretire siasa ase gentekio ekiagera ntobwate chairman ya iteto tenenerete muna ntu abakori emirimo ba matatu oyo korokwa nga Samson Okong'omose nero totenenerete ase gasi eyo bone kerarangirete omokutano tugateba nimuna togokora na buna chigali chitaigotenena taraja moja mbaro baretire siasa nchego nataka ko bawo chumbe ya nereiga ntuga iga ntori asogosari kwatura asokuagacha na inde tura asogokonya nonya na biria baito ko bakoenda bagende sabari erendo ngekiara buna bona ari taraja moja chiachari chabeiro chitarinke n'abantu baito baumira oro batari bake bono nataka goteba iga chisago neji nyinge tobwate bosonga iga neji director neji nyinge tobwate bosonga iga n'abakori emirimo n'abange bari bosonga iga ntobwata abakori biasara banyamira ntobwata abakori biasara bo Yugisi ntobwata abakori biasara ba Migori pamoja na Nyangoso bono nyendu twachire twakwaneire Keroka igoro ya taraja moja nkioro jayo koigwere ndamwamu waso akogamba mara waso agotebe kiongozi eki Okong'o jikenda asitayo gekoira bantu ntu tari biro gotokobuna anayo gosabanga uno yo mintatebire afanyikazi nabao ne chitachiri ne chinga na afanyikazi ikwadi na apilia into tokoereria ba chitachiri chibeza into torojo mochando bansa ego bana bandera ba minto kermo ko gande ngakie mbura ekerorenge bwatu mochando oseng biyakere sipiti mo ke inguswake ngorore chibambu moike buya ainturende twagokera abantu twabekire mbiya mono tigatubwaterane sakari anene serikali ya county tiganya saba seni togendera sobwamo rio safiri abengia na omo konyi bomurai bwense musike Professor Abraham Kithure Kindiki ni gagante kogerera serikali ya Kenya yekura uno murai bwense musike William Samoei Ruto musike Kindiki ni ganyara kabaga gatabuna ni serikali ya kubagonekia mange anamono okogwa kwa magoli yebinto Kindiki ni galikuwa naiga chinsemo chia Mount Kenya anamono ebunge lya Kiamba ase omochango bo uchangire kanisa. And on behalf of President William Ruto, that we are on course in meeting our commitments to the people of Kenya, including empowering communities and empowering groups and citizens who are at the bottom of the economic pyramid to make sure that we equalize the people of Kenya. Niseme ya kwamba vile vile, mnajua ya kwamba wakati rais amechukua hatamu ya uongozi
wa nchi yetu ya Kenya. Hali ya uchumi ilikuwa ngumu kidogo. Si kwa sababu rais wa zamani aliharibu uchumi. Watu wengi wanafikiria tunalaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa ile hali uchumi tuliikuta 2022. Hapana. Sababu ya uchumi ya Kenya kuharibika kwa ile hali ilikuwa ni kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19 ambao ulifanya uchumi wa Kenya ufungwe kwa zaidi ya miaka miwili. Hakuna biashara ilikuwa inaendelea, hakuna watu walikuwa wanaenda kazini. Ukifunga uchumi kwa mwaka mzima, you expect the kind of situation that we found ourselves in 2022. Na ndio unaona shilingi ya Kenya ilikuwa chini, ilikuwa bei ghali kwa dola. Mambo ya mfumuko wa bei ama inflation ilikuwa inasonga kila siku. Bei ya unga ilikuwa juu kidogo. Bei ya petroli ilikuwa juu kidogo. Miaka miwili baadaye, rais na serikali kupitia mipango maalum tumedhibiti mambo mengine, hata kama hajafika bado mahali tungetaka ifike. Ile unga ya kilo 2 ilikuwa 240, sasa imetelemuka kidogo, iko 1 something. Ile dola ilikuwa shilingi 165 dola moja, sasa ni about 129. Mwancho mo ligalimbu yabone singe njogwacha rakabana intu korwali tuko twachagete tukulia Jumapili weka chinse chiga na balimo wansi mwanya akaba mugo chengera litukeliga lya makendo gose Palm Day gose Palm Sunday twabaganiringa mugenda kulikora buya anonse simule balimo mwatubwatiria semitandao ya Facebook Getembe TV and FM, YouTube Getembe TV and FM, anaboigo TikTok naboigo X gose Twitter. Wengambia mone singe muganda kaba ababwata ni baito oba abene jeni ngongoro kwaro ni ototo nyangiri kuransa memenyero ni gakuru uso makoli kuransa me transmission gakuru kwa afira kareli na twensi kwa niapa ya Getembe TV tukwanilia obotukovya. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil na boyigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati boyigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Download Odibet